Timoroan sira apresia no kongratula ba negosiadór prinsipál Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé mak hakotu duni problema delimitasaun fronteira entre Timor-Leste no Austrália, ne'ebé asina horisehik iha Nova Iorke. Ha'u nu'udar estudante akadémiku ida, ha'u sente orgullu no agradese tebes tanba ho ita-nia maun boot Xanana Gusmão nia esforsu tomak halo negósiu ba iha liña fronteira entre Timor-Leste no Austrália, ne'ebé asina akordu foin daudauk ne'e. Ami sente orgullu tebes tanba saida, maun boot nia esforsu tomak, ita bele hetan fali ita-nia liña fronteira entre Austrália no Timor-Leste. Maibé ha'u sente la'ós para ho iha ne'e de'it, sei iha tan negósiu ne'ebé mak sei mai tan hanesan ita-nia minerais mós sei bele mai tan iha Timor-Leste. Hanesan juventude, sente fó mós apresiasaun hanesan kontribui mós ba eis-prezidente Primeiru-Ministru, no mós ba ho nia membru tomak ne'ebé mak halo mediasaun ba fronteira marítimu ne'e rasik. I la haluha mós fó apresiasaun ba Gil Pereira ho nia membru tomak i delegasaun husi governu Timor-Leste ba iha rezolvidu fronteira marítimu ne'e rasik. Sente kontente no apresia tebes ba maun boot Xanana Gusmão, ne'ebé ho nia esforsu an tomak hodi foti fali ita-nia rikusoin ne'ebé mak iha nasaun seluk mai fali iha ita-nia rai doben, rai Timor Lorosa'e. No ami-nia esperansa ba oin, ami-nia esperansa ba oin atu señór Xanana Gusmão bele hetan nafatin isin di'ak, saúde di'ak, bele luta nafatin ba ita-nia rai doben, rai Timor Lorosa'e. Ami sente kontente, ami sente apresia tebes ho rezultadu ne'ebé mak agora daudauk ita hetan, ita-nia negosiadór prinsipál maun Xanana, ho rezultadu ne'ebé pozitivu, hodi bele manán ita-nia marítima. Ami-nia esperansa ba oin atu ita-nia esforsu ne'e la para de'it ne'e, atu nune'e ita-nia mina bele mai fali Timor-Leste. Timoroan, ha'u sente orgullu tebes hanesan mina ida ne'ebé mak atu ita atu dada mai ne'e hanesan, atu dada kadoras mai iha Timor ne'e hanesan ne'e importante ida, atu fó benefísiu ida ba ita. Ita timoroan mós sente dehan ita timoroan mós hatene katak ita iha rekursus naturais ne'ebé mak atu fó vantajen ba ita-nia, ba futuru para jerasaun foun ne'e atu asiste, atu tuir bahasa nian karik dehan menikmati rekursus naturais ne'ebé mak iha ita-nia rain iha. Atu hadi'a liután ita-nia nasaun, ha'u hanoin ida-ne'e prinsipál para ita-nia nasaun mós aban-bainrua bele sai hanesan dezenvolvidu, hanesan ita-nia nasaun viziñu, hanesan Singapura, Vietnam, Japaun, Austrália, ho nasaun